Тӗрлӗ регионпа нацие пӗрлештерекен ырӑ пуҫару. Чӑваш Ен йӗркеленӗ «Тӗрленӗ Раҫҫей картти» проект малаллах пырать. Ҫӗртме уйӑхӗн 10-мӗшӗччен тӗрӗ ӑстисем регионсенчен илсе ҫитернӗ ӗҫӗсене пӗр пире пӗрлештерес енӗпе ӗҫлӗҫ. Пулас карттӑн пайӗсене камсем тӗрленӗ? Ӗҫре вӗсем мӗнле хатӗрсемпе тата ҫӗвӗ мелӗсемпе усӑ курнӑ? Ҫак тата ытти ыйту хуравне «Тӗрленӗ Раҫҫей картти» сайтра пӗлме пулӗ. Информаци ресурсне Чӑваш Енри культура министерствипе Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министерстви хатӗрленӗ. Сайтра ҫӗршывӑн тӗрлӗ регионӗн тӗрри-эрешӗсен сӑн ӳкерчӗкӗсене, ҫавӑн пекех алӑ ӗҫӗн ӑстисем янӑ видеосаламсене федераллӑ округсене уйӑрса вырнаҫтарнӑ. Ӗҫре усӑ курнӑ ҫӗвӗ мелӗсемпе тӗсӗсене те тата хӑш-пӗр вӑрттӑнлӑхсене те уҫса пама манман маҫтӑрсем. Хальлӗхе сайт 100 проценчӗпех хатӗр мар-ха. Йӗркелӳҫӗсем ӑна кунран-кун пуянлатса пырӗҫ. Мы задумали провести Эпир IT-клубсен хастарӗсемпе пӗрле викторинӑсемпе конкурссем йӗркелеме шутласа хунӑ. Эпӗ вӗсене ӗҫе хутшӑнма сӗнтӗм. Хастарсем хаваспах килӗшрӗҫ. Карттӑна аудиосаспа пуянлатас шухӑш пур. Калӑпӑр, пӗр-пӗр регионӑн пускӑчи урлӑ тӗрленӗ карта ҫинчен, ҫав регион ҫинчен тата эрешсем ҫинчен каласа панине итлеме пултӑр. Ман шутпа, ҫамрӑксемшӗн интереслӗ пулмалла. Тӗрленӗ Раҫҫей карттине ҫӗртме уйӑхӗн 12-мӗшӗнче Раҫҫей кунӗнче курма пулӗ. Унпа Надежда Бабкинапа «Вырӑс юрри» ансамбль паллаштарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев.